Inizia a scendere lui, io finisco di scendere. Volevo vedere chi sei. Ma quando tu esci, ci scrivo veloce, quando va bene. Io quando fato la richiesta ufficiale. Giusto? Io tu c'hai la data. Non c'è che nulla. Ecco. È giusto. Un video.